Comintzamus, comente naraian intrende in argumentu sos latinos, intrende nois puru in medias res, no? Tue como ses unu regista connotu, as fatu, as comintzadu dae sas cosas minores, poi as fatu duas cosas mannas, nessi chi isca deo, Ballo a tre passi e Bellas mariposas. Però est semper difitzile a faghere cinema in Sardigna como. È una gherra, no est difitzile, est una gherra ca ca custu mestieri no est naschiu in Econde e s'est sempre 'atu in continente, s'est sempre 'atu in Roma e a lu 'achere in Econde andat male, andat male ca intas a pagu tempus faghet non b'eit sa zente pro podere traballare, ti la depias batire dae 'oras e e atundela ispender meda prus dinare e poi non b'at cumbènniu cando su filmi lu 'aghes per esempiu chin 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 sa chin s'allega nostra no, ca no arribat a totu sa zente, ti presentan su contu, ti naran ca non lu cumprenden, ca bi cheren sos sottotitolos, ca diat cherrer dopiadu e e totu custu non t'azuat. Però poi, como son tres sos films chi apo 'atu chi s'isto ismentigande a Sonetàula, cando los apo acumpanzados a foras apo cumpresu intantu ca s'italianu lu connoschen solu dae Ventimiglia a custa banda, ca colà Ventimiglia, colà Trieste, su sardu e s'italianu an pari dignidade, los connoschen a dogna modu e e totu custu problema de sa limba no esistit, est un'iscusa Però est un'iscusa chi pesat cando pedis su 'inare. Io po como mi so arranzadu, non nd'isco po cantu mi ponen ifatu, sigo, sa die chi no at a esser prus possibile amus a agatare calchi atera istrada, ma po como cherzo 'achere 'osi. Penso chi contet puru A bortas est un'iscusa, però b'est sa realtade puru, no, chi dinari nde girat pagu, ma peus de comente est como mi paret chi non potat essere. E duncas tue abbaidende a su tempus chi devet bennere tenes calchi ispera chi mezoret. Ma custu non ti l'isco narrer. Su 'inare est pagu po totu como e su primu logu inue chirchinan est in s'arte, in su cinema. Cando su 'inare iniziat a mancare in sa sanidade, calcula ite nde ite podet arrumbare a su cinema e quindi non cheret mancu a pensare in assu. Però nois non nos podimus acuntentare e semus imparende intas a lu chircare foras dae Sardinna. Sa Sardinna dae sola non bastat, no est mai bastà eh, però bi depet essere semper. Guai si si ch'irmentican ca cando tue, comente a narrer, custu manzanu amus allegadu de Benvenuto Lobina no, mi diat agradare a fagher unu film dae dae su libru suo pro cantu a Biddanoa, ma si non b'est sa parte sarda in unu prozetu che a cussu, unu film 'asi non lu podes fagher, pro cale motivu mi depet narrer zente de 'oras de continente ti diat depere dare su 'inare pro fagher unu film per esempiu solu in sardu, si non ti lu dan intas in Econo, quindi est importante chi sa Sardinna bi siat semper intas a como custa cosa s'est cumpresa e nessunu si che l'at mai ismentigada e pro cantu sian arribbende tempos lezos io io soe soe apo sa fiducia chi si potat sighire a a travallare. E poi penso chi bi siat s'Europa puru, ca s'Europa, a diferentzia de sos istados leados unu pro unu, s'Europa comente Europa, nessi in teoria, chircat de amparare sas limbas de sas minorias, duncas calchi azudu ti diat poder benner dae s'Europa puru, ite nde pensas tue de custu? Ah, io io penso chi emmo, intas si non diat deper essere custu su traballu miu, su 'inari mi lu dian depere buscare sos ateros, non ca soe mandrone o ca non lu cherzo 'achere, ma como in Sardinna est naschia custu custa custa film commission no, e sa film commission diat essere sa prima a a depere travallare in custu sensu. E como s'isperantza est chi lu 'agat e chi chirchen su 'inari inue b'est. S'Europa siguramente est unu logu inue andare a chircare, intas ca poi an prus riguardu de sas cosas chi 'amus in Econo de prus de cantu no l'apan in Roma, nessi intas a como. Ma como lassamus pro unu mamentu sas dificultades e benimus a su contu de de su caminu chi as fatu tue. Intantu. De su cinema si narat semper ch'est s'arte pius pitzinna ca est s'urtima naschida, però est una bell'arte. Sa passione pro cust'arte chi tue t'ammentes a nd'esser istadu cussiente, cando, comente e pro ite t'est bennida? Ma a mimmi a pitzinnu m'agradat su fùbalu, m'agradat sa botza, non m'agradat su cinema, eo como si depo pensare a pitzinnu ite cheria fagher a mannu e m'an apiu nau ite dias cherrer fagher a mannu, eo cheria giogare a botza e poi evidentemente no est faina mia e non m'est resessiu mai est cussu su disizu chi aio. Cando so andau a Sassari a istudiare apo cumentzau a andare a cinema ca sa duminica non podio torrare sempre a bidda E apo 'istu sos filmis in un'atera lughe, ca prima anda sa duminica cando s'andat a cinema in bidda, a su cinema parrochiale o a s'Ariston, a s'Ariston non podias andare ca no 'it su cinema controlladu dae sos preides e quindi non s'ischiat ite podias bidere no, quindi bi cheriat andare sempre a fura dae babbu tuo e dae mamma tua. Però a cinema nois andaiamus ca sa duminica chi non bi 'it sa partida in bidda, si no no 'it sempre sa partida sa prima cosa. Cando so andadu a Sassari a istudiare e apo 'istu su cinema inter de ateras natziones, no, nch'apo iscritu a custu cineclub chi 'eni in su Teatro Verdi e apo cumentzadu a bidere filmes de Truffaut, apo fatu ma, apo fatu ma, ma quindi chin sos filmes si podet contare totu custu, no est solu su chi nos faghian bidere, ma lu cherzo fagher fintzas zeo custu traballu, però no lu conto a nessunu ca mi nde 'irgonzao, si torrao a bidda narende ca cheria fagher su cinema mi ponian deretu una crobe E quindi mi l'apo sempre mantesu po me, non l'apo contadu a nessunu mancu a babbu e a mamma. Cando ch'est arribbadu su momentu de de seperare, de dissinnare ite cheriat a fagher a mannu no, tando a s'iscusi, a bellu a bellu, pigandela dae largu, l'apo nadu, Pompi a mie mi diat agradare a fagher custu, però. E sigomente babbu e mamma no an istudiadu, però ischian ca andao 'ene in iscola, m'an nadu, custu cheres fagher, si si est custu su chi t'intendes, faghelu, e bell'e finia. No est ca m'an naradu, no, Pompi istudia a avocadu, a dotore ca agatas deretu su traballu, no an 'atu nessunu carculu. Bella fortuna custa. Est una fortuna, a sa fine 'e sos contos est istada una bella fortuna ca mancari chin s'iscusa ca l'ischian tropu m'an apiu postu a fagher una cosa chi mancari eo non cherio e imbetzes m'an lassadu liberu. E però so arrumbadu battor annos istudiende in Bologna e ogni 'orta cando torrao e sos atteros mi naraban, ma ite che ses faghende tue in Bologna? E istudiende so, ma ite istudiende? Si podio non lu contao, non lu contao ca ca andat male comunque a contare ca io no no est solu cussu no ma est comente diat esser unu disizu tropu mannu custu comente narrer non nd'isco io so creschidu in unu logu in m'an sempre abituadu a pompiare dande cara sempre a non si ch'essire dae s'isterzu Ma ja no est una regula mala custa E quindi non l'apo, l'an ischidu da dopo, cando apo cumentzadu a faghere films, ca 'ipia faghende cussu e basta. E su comintzu propriu, no, ca tue as comintzadu cun documentarios, chi poi fun bellos e totu, pius difitzile a fagher sos documentarios comente tempus chi bi cheret e passentzia pro cumbinchere sos ateros Ca cando as comintzadu a fagher documentarios non ti connoschian, praticamente non ti connoschian niunu de custos, si no pagos. Est istadu difitzile su documentariu? Ma sa dificultade b'est semper, però per esempiu una cosa chi s'est cumpresa dae deretu est ca eo aio custu disizu mannu e cando an cumpresu ca po mene fit importante custa cosa m'an azuadu totu. M'ammento per esempiu su primu film chi amus fatu fit unu cortometraggiu e fit ispiradu a a sas memorias de Salvatore Mannironi, no, su penalista nuoresu, e allegat de s'urtima die de vida de Antonio Pintore, custu bandidu de Bitti chi aiat comente avocadu a Mannironi e a Mario Berlinguer. Eo aia letu su libru de, chi poi est unu libru de de literas tra issu e sa muzere, E custu contu m'it agradadu deretu, e sigomente tando ipo istudiende in Roma in s'iscola 'e cinema, lis aia nadu, boh, comente comente esercitazione cust'annu mi diat agradare andare a a faghere custu. E deretu m'an naradu, eh però no andat bene ca nois no non nde mandamus mai pitzinnos nostros a foras de iscola, si la cheres faghere custa cosa la depes faghere in intro de sos muros de s'iscola e sa Sardinna si t'agradat la podes faghere in Villa Borghese, apo fatu ma custa no est Sardinna, beh sun sos elighes ma no est Sardinna, mi depides mandare, e ma chi e su 'inare po torrare. Ite apo 'atu, so torradu a Nuoro, amus chircadu unecantu 'inare sa zente chi connoschiaiamus, cussu po ti narrer comente m'an azuadu totu sos chi mi connoschian, e che lis apo toddiu a s'iscola s'iscusa de lu 'achere in Sardinna, e gosi apo 'atu su primu film. Depo narrer ca totu sa zente de de Nuoro cando m'at bistu 'achende custa cosa l'at intesa comente sua e m'an azuadu totu cantos. E gosi apo potiu 'achere su primu film. Sa dificoltade prus manna est istada a che cumbinchere sos pastores de de Orthullè a cartare sa a cartare sas vacas e in cue l'amus pigada 'e largu cando amus fatu a Mighele. Ma fit zente chi connoschio, zente chi aio a a manu, chi chi tratao, ca apo coladu oras e oras chin issos, ma non po atteru, ca m'agradat su logu e cando so andadu intas in cussu casu an bistu ca ca intantu ca su disizu mannu e e poi fortzis m'an pompiadu ogros, an bistu ca be tenio e non m'an dimandadu nudda, nen poite nen poi, m'an azuadu e basta. A bellu a bellu soe so ressiu a fagher su primu filmi ca in custu traballu 'alet semper s'urtima cosa chi 'aghes, si andat bene s'urtima podes fagher sa dopo, si nono depes torrare a cumentzare a arare comente sa prima 'orta. Po como andat semper 'ene, como poi 'idimus. Comunque si ses animosu non be nd'at de dificultade, la 'inches. Beh, sa passione est sa cosa pius pius importante e pius bella puru, ma s'isviluppu de custa passione est passadu in calchi film o in calchi regista o in calchi attore, b'at àpidu òperas cinematogràficas? Beh, medas, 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 medas. Como, si ti naro su primu film chi m'at naradu ca cherio 'achere custu mestieri ti nde rides, e mancu ti lu naro ca si nono mi mi la 'ocais in brulla poi e mi pigais in ziru po cantu capo. Una una duminica Non podio torrare a biddi, fit Sassari, e semus allegande de s'otantabattor otantachimbe, b'aiat unu cinema mannu, como l'an intas cunzadu, si narat s'Ariston, in Viale Trento, e faghian unu film chi si narat Flash Dance. Sigomente in iscola totu giughian custu Flash Dance in buca, pigo e ando e lu 'ido, e m'agradat peri a mimmi, istoria de una ballerina chi traballat in una in un'acciaieria e dae in prus in prus si daiat a ballare intas a cando non b'resissit a diventare ballerina, istoria prus classica non bi nd'at in Hollywood. Intanto pigo e torro e ando, sa segunda 'orta, e pigo e ando intas una terza 'orta, ma m'it agradadu gosi meda chi mi nd'irgonzao intas a lu contare, ca mi pariat intas unu peccadu a narrer ca m'agradat Fellini. Custu po ti narrer ca a bortas unu narat, eh m'at ispiradu Fellini, no, Flash Dance. Poi a bellu a bellu, frecuentende su cinema, apo cumpresu Ite totu si podiat contare in su cinema, apo iscobertu sos sos classicos, apo cumpresu intas canta roba bella s'est fata intas in pitzu de sa Sardinna. Aio 'istu a Banditti Orgosolo a minore ma l'aio colliu pagu, cando l'apo torradu a bidere chin ateros ogros apo 'istu, ma comente est possibile chi cust'omine 'egnu de oras nos at contadu menzus de cantu siamus resessios a nois chi biviamus in custu logu no Allego de De Seta. Cando l'apo 'istu sa prima 'orta m'at incantadu, no, m'at incantadu. Amigu de Franco Cagnetta e. Ma omine chi fit istadu poi, no, in est istadu allocadu in Orgosolo prus de un'annu e quindi aiat, no fit coladu guasi comente turista. Ma si allegamus de passiones cinematograficas, pompia non si connoschet mesura, ti 'aco s'elencu 'e su telefono ti 'aco, bi nd'at de ogni capu, de ogni logu Ti cheria però preguntare un'àtera cosa ancora. Pro unu regista pitzinnu che a tie est importante a connòschere s'istòria 'e su cinema, no? No, importantissimu, importantissimu intas ca non ti podes pesare su manzanu e nàrrere, ah como 'aco custu, chene l'ischire ca l'an fatu àteros chimbant'annos prima, no? Est importantissimu a l'ischire comente su cinema l'an fatu sos ateros, però custu eo l'aio imparadu intas in s'universidade, ca poi apo istudiadu in Bologna, apo istudiadu su Dams, apo istudiadu cinema e apo istudiadu totu sas cinematografias de su mundu e e quindi apo imparadu a lu connoschere su cinema. A faghere cinema in Sardigna est diferente dae fagher cinema in cale si siat ateru logu, Pro una rejone pius che àteru, chi nois chircamus de faeddare pagu. Cantu. pensa pensas tue chi siat non solu importante ma chi siat possibile a intrare in custu arrejonu de bi ponnere tretos in ue sos atores si caglian a sa muda e faeddat su silentziu? Ma cando apo atu custu problema l'apo postu achende unu film in Sonetàula no, in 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 a bortas su chi non si narat est est peri prus importante de su chi si narat e non b'it iscritu in su libru, ca leggende su libru 'e Fiori tue totu custu no l'agatas, però eo connoschio cussu mundu, no, ca io benzo dae una familia, comente comente fia narende, abbastanza modesta e però apo apiu sa fortuna de andare a foras de 'idda e de bivere chin tziu miu po una trata, chi fiat pastore in Isalle, e cando ch'arribaiat custu tempus in beranu, po una una chida deghe dies, mi pigat a cuile e quindi arrumbao chin issu, chin sa familia sua, chin tzia mia, po una dechina 'e dies, e una cosa chi mi lassat sa mastra, comente andao 'ene in iscola, mi lu daiat comente premiu, naramus. Bivendi foras de 'idda apo apo cumpresu fortzis galu menzus custu mundu, apo imparadu a lu connoschere 'ene, propriu dae dae intro, no, e non l'apo solu 'istu. E e quindi cando amus cumentzadu a fagher unu film in pitzus de su mundu de de sos pastores, a l'ischire comente allegare no est istadu unu problema, ca los apo semper intesos, los apo semper connotos. L'isco ca a bortas una zirada 'e ocru balet cantu deghe, bindighi paraulas. E ma custu. Ma a parte cussu. Unu si lu podet immaginare puru chi tue l'ischeras, ma a lu ponnere in cinema a manera chi resultet. Chi bi potas crere. E non solu chi bi potan crere sos chi non sun sardos. Chi lu cumprendan comente elementu de comunicatzione su silentziu. Ah, eo eo apo 'istu ca apo briau chin su chin su produttore e distribudore de Sonetàula ca mi narat, custu film est tropu longu, lu depes incurtzare. E issu ite cheriat incurtzare? Cheriat incurtzare propriu custos mementos, narat, inoghe non so narende nudda Cioè, manda dae innanti su contu mi 'achiat, io su film lu cherzo de duas oras, apo fatu, ma custu film depet durare tres oras, non podet durare duas oras, e amus briau po cussu, e poi mi nche so mi nche so agatadu chene coile peri jeo, su film dopo, però non si podiat truncare propriu ca l'ischio ca l'ischio cantu est importante su silentziu, cantu est importante a arrumbare a sa muda, cantu est importante a a intendere sos sonos de sa natura, e in cussu film est importantissimu custu. Un'àtera cosa chi abbaidende dae fora podet pàrrere difìtzile est a fàghere su regista cun atores chi non sun professionistas. Tue nd'as leadu medas de custos, no? E calchi atore professionista puru però. Inue est sa dificultade? Si b'est, eh! Ma non bi nd'at dificultade, como non mi cherzan a male sos atores, ma non bi nd'at dificultade proite ca si tue as un'idea pretzisa de cussu chi cheres contare, de su chi cheres contare, l'agatas su modu de li dimandare siat a s'atore che a su chi no est atore ite cheres, ja l'agatas su modu, li depes l'ischire intrare, ma est a s'omine chi depes l'ischire intrare, no a s'atore, e sos omines sun uguales totu, atores e non atores. Poi b'at una un'atera cosa importante, cantu contat in sas caras. Io penso chi, sigomente su su cinema est un'arte de s'immagine no, su chi 'aghes bidere contat meda de prus de su chi naras. B'at zente chi zai sa cara che jughet zai iscrita s'istoria de sa pessone chi cheres contare. Quindi metade de su traballu cheret zai 'ata, si si tue ja isseberas bene sas caras, isseberas bene sos logos, sa metade de su traballu cheret zai 'ata. Poi li depes azunghere cussa parte in prus, ma sa cosa prus importante est a las seberare 'ene sas caras. As nadu sos logos, cantu est importante su logu? Eh su logu. Comente lu seberas puru. Eh su logu su logu est importante, su logu allegat che i sas caras, su logu allegat che i sas caras e e quindi est che a cando ses faghende una domo no, si tue seberas bene su terrinu in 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 cheres fraigare poi sa domo ti 'essit bene, si cumentzas a fraigare in logu chi non mantenet sa domo si ti ch'ettat si ti si ti che ruet in pittu. E a totu est cando faghes unu film, si tue seberas bene sos logos e sos atores, est comente a cando pesas bene sos pilastros, no, sa sa domo non ti curruet a pittu. Poi b'est totu su restu, bi sunt sas aperturas, b'est totu su restu de fagher, però su zassu in seberas de fraigare est sa cosa prus importante. E poi prima 'e cussu Bi cheret su contu, cioè su contu est su chi moffet totu, su su chi at sempre mòfiu totu, cussu ti depet tocare, non podet esser una cosa chi as intesu, chi ti l'an contà, chi podet esser 'osi de segunda manu, tue la si si no l'as vista, no l'as bivia, non bastat a l'aer intesa, la la e comente at naradu prima dae innantis cando mi merendende, ti depet colare in intragnas propriu, ti depet, la depes bivere. Si como ti fatto una pregunta pro unu film chi apo 'idu Tres bortas, deo puru tres bortas a distàntzia, no? Bellas mariposas. Oddio Sergio. T'aio fatu in cudda intervista pro sa Nuova, mi paret, però poi non nd'aimis torradu a faeddare ca non nos fimis bidos. Ma su logu Sant'Elia no est unu logu Paris. Paris no. Si po paris s'intendet sa dificultade. No, est però ite ti naro, io a Sant'Elia no est che so arribbadu 'osi a s'urtimu momentu, so andadu un'annu a insegnare. Sigomente campo intas insegnende, po un'annu so andadu a insegnare siat a Sant'Elia che a Is Mirrionis, ca cando apo cumentzadu a pensare a Bellas Mariposas, apo chircadu de cumprendere comente est su mundu chi Atzeni aiat descritu no, Atzeni est creschiu in in custu in custu 'ighinadu de de Santa Lamenera chi diat essere Diat esser Santa Avendrace, is Mirrionis. Però in sos ùrtimos trint'annos meda de cussa zente si che andat a bìvere a Sant'Elia ca sas domos las an fatas inie, sas domos popolares. E po una trata so istadu siat in is Mirrionis in Sant'Elia. E bivende inie apo cumpresu coment'est custu mundu, insomma. E a sa fine 'e sos contos funtzionat che a una 'idda eh. In su preide cumandat che a una 'idda, bi sun sas bator o chimbe pessones chi sun sas prus iscurtas e sos ateros no iscurtan. B'at una solidariedade tra sa zente chi tue nemmancu t'immàzinas e como diat esser una banalidade a narrer ca b'at zente 'ona peri inie ma est a beru gasi. Comunque s'iscola, s'iscola, essende in iscola, s'iscola m'at azuadu a intrare in custa zente, in custas familias, apo 'istu sas domos, so intradu a domos issoro, m'an apertu sas domos, cando so coladu sas primas bortas pariat unu bunker, medas casteddarzos chi biven dae trint'annos mancu lu connoschen su logu Io non nd'isco, bivende in un'annu, poi a sa fine m'apo agatadu, mi so agatadu 'ettu. Sun intrados in cunfidèntzia e tue puru cun issos. Semus intrados in cunfidèntzia, però be cheriat unu cantu de fiducia, dae, be cheriat una una fiducia chi amus tratadu, ca be cheret a lu narrer, amus tratadu, ca Comunque issos telecamera non nde cheren, sa veridade est custa, non nde cheren ca un'ocru in prus, un'ocru chi fortzis depet bìdere su chi non depet bìdere, non lu cherian. E e e quindi an a unu tzertu puntu an dissinnadu de si fidare de mene e m'an lassadu. E non b'aiat dinari chi ballet, ca in cue sa chistione no est su 'inare, 'inare issos nde poden fagher peri 'e prus in ateros ghetos Est sa fiducia sa chistione. E m'an lassadu a sa fine 'e sos contos ca s'ammentan prus ca 'ipi su mastru de sos de sos de sos fizos issoro e non su regista chi benit a fagher su film, ca su regista chi benit a fagher su film non lis importat nudda. E s'unicu logu inue an pigadu preda a su papa eh, quindi calcula ite calcula ite nde lis importat de. Duncas no bi diat aer mancu bisonzu 'e lu narrer, si tue non non fus andadu a iscola ti fut bennidu meda pius male. Beh, non est istadu fatzile sicuramente, m'an connotu prima e an cumpresu ca mi si podian fidare. Como custa est una cosa già fata, torramus, oe amus faeddadu de unu poeta e naran chi dogni poeta 'onu torrat a sa pesada, custa cosa de Benvenuto Lobina Cando tue as lègidu su romanzu Po cantu Biddanoa, chi l'as fentomadu tue puru, cale si b'est una cosa, o si bi nd'at pius de una, chi t'at fatu nàschere s'idea de lu poder contare in cinema? Eh beh nd'at medas. Intantu s'idea de contare una comuni intantu s'idea de contare una comunidade, una comunidade chi est chi est a mi la a mi la mi la passai custa paraula in italianu no, est unu microcosmo chi però est unu mundu pitzocu chi allegat de su mundu prus mannu. Sempre in grecu cussu puru Che colat E sas animas chi be sun in Po cantu a Biddanoa sun sas animas chi agatas in dogna logu, no? B'est su prepotente, su chi paret ca l'ischit prus de s'atteru, b'est s'istoria de custa familia, de Luisicu, chi m'aggradat, b'est custa custa custu de resessire a ridere de nois etotu, chi est una cosa chi non totu sos sardos sun dispostos a riconnoschere, no? Chi imbetzes in Lobina est meda presente. M'agradat custa idea de sa farta. Ecco, si b'at unu film chi mi faghet pensare po cantu a Biddanoa chi ja esistit, unu film mirabile, est Amarcord de de Fellini, in cue est Rimini, no est Biddanoa, però a sa fine intra Rimini, sempre su contu est sempre cuddu, su contu est sempre cuddu, ognunu s'at contadu sa 'idda sua, comente narat Tolstoi, tue conta 'ene a bidda tua, e ch'as a bider ca ca resessis a contare su mundu. E e custa est lezendelu apo apiu custa idea. E poi b'at una cosa bellissima, b'at unu modu de contare s'istoria italiana, ma in punta 'e pes. Cioè tue ti ti po cantu a Biddanoa ti 'aghet cumprender ite est istadu per esempiu su fascismu, una cosa chi est naschia 'osi, chene a a su printzipiu nessunu li l'at dadu importanza, si ch'est coladu in brulla quasi no, una die pariat su su contu pariat solu a si cambiare sa camisa no, prima arribant custas camisas chin chi chi s'istemma de de su partidu sardu e poi naran, ma las cambiamus custas camisas, poi dopo sas camisas an cumentzadu a non cherrer s'allegonzia e a bellu a bellu si che sun agatados in custa aventura, ma sa cosa prus leza est cando li torrat su 'izu in una perra 'e portale in dae intro de de su baule Totu est cumentzadu po brulla e cheret finiu in tragedia. Custa est sa cosa e ti lu contat 'osi in punta 'e pè chene chene 'aghere chene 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 nudda chene nudda. Ti 'aghet cumprender ite istat cussu contu po meda non po sos sardos po totu. Eh beh poi est una gherra chi at interessadu s'Europa, una una gherra Ita si nois amus pagadu prus de àtere comunque. Puru. A parte Biddanoa, a parte su romanzu de Lobina. Mi diat agradare a lu 'aghere, eh. Tzertu. Beh cheret a narrere mi diat agradare ca. Ja lu ja l'as ispiegadu puru, l'as ispiegadu finas in piata, custu ti faghet onore, però est est unu l'as nadu puru arrejonende cun atera zente, oe inoghe in Biddanoa bi cheret risorsas puru pro faghere unu film comente i custu, ma in su mentres as ateros progetos puru, no ti fato sa dimanda unu pagu ca est guasi finidu su tempus, però una cosa lestra la podes narrer, chi riguardan semper istorias naschidas inoghe. Eh no, inta su film chi soe traballende como, 'alu est unu prozetu, no est galu unu film, intas a cando non ch'est finidu su film non lu podes mutire film ca a bortas si ti ch'andat sa zente, si ti ch'andat su 'inare e non che lu concruis, quindi pregamus de de lu podere 'aghere. Comunque so 'aghende un'atteru, soe traballende a un'idea de un'atteru film de 'aghere in Sardinna, no apo iscaddadu comente e no iscaddo. Non nos semus connotos oe, s'auguriu chi totu t'andet in ora 'ona. Deus cherzat.